Assalamualaikum teman-teman. Halo semuanya, ketemu lagi dengan saya Alia dan Alia. Jadi hari ini aku akan unboxing ini apa, Fancy Surprise dan My Little Pony. Jadi tadi aku beli di toko-toko terdekat di sini teman-teman. Yuk langsung kita unboxing. Tapi jangan lupa like, komen, share banyak-banyaknya, and subscribe dan nyalain notifikasinya, dan jangan lupa jangan sampai di skip ya, please. Yuk kita mulai. Ayo kita jadi teman-teman, tadi aku udah buka gitu. Jadi bisa. Oh bisa. Wah teman-teman, aku dapat bolanya berwarna pink. Iya. Lihat deh teman-teman. Oh ya teman-teman, kalau nggak bisa pakai guntingnya, minta bantuan orang dewasa ya. Ngomong pakai gunting. Ini ada bintik-bintik kecil teman-teman. Hati-hati pakai guntingnya. Oh ya teman-teman, firasat aku sih aku dapet kayak gantungan kunci gitu teman-teman. Aku dapet LOL. Lihat nih teman-teman, lihat, ntar kasih dan teman-teman. Jadi teman-teman, aku dapat LOL surprise. Dapat apa lagi deh? Dapat mobil-mobilan juga. Agak berat sih. Lucu ya. Dan dapat apa ya? Kalau yang tahu bisa komen di bawah. Lucu. Oh ya, sekarang Aulia tadi dapat apa aja? Apa-apa. Oh ya. Teman-teman, Aulia dapat banyak banget. My Little Pony. Ini ada dua yang sama. Ada tanda kado juga dong, teman-teman, lucu. Terus dapat sisir. Sisirnya kayak sisir beneran. Bentar, aku mau lihat. Jadi teman-teman, sisirnya tuh kayak sisir beneran dan bisa buat ngisi. Iya. Oh ya teman-teman, jangan lupa like, comment, share, and subscribe, dan jangan lupa nyalain notifikasi di bawahnya ya. Oke, jangan lupa lihat video-video terbaru dari aku, dan jangan lupa tinggalkan jejak untuk komen.